Halleluiah. Hong kikhawm mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni na lunggulhna zahzah tawh Topan inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. ZCC kong kikhop pen nuamsa ngiat ing. Topa ompihna ka nuntakna sungah a thakin lawnna ngah ka hih manin ah i biak Pasian min ka phat masa hi. Ko pen hun pen hong hawmthawh lo takin ah ka lawmta un hong zang nung in ah mate a kingah dia? Ngah ding maw? Ka lawmte, Sia Khaite, Vanleng Hawlnu, Sia Ma Buaipite maw? A mahmah nuam i hih manin ah, nai 9 sat pan e mate. In ah, dena kimeihsetna banah zong tawmcik gen leng ka min pen Ngai Ngaih Zo hi in ah, tu laitak Pidawta Tuiphum pawlpi ah, part time in ah pastor sem in ah, tu laitak ka nasepna pen, KVBC i a neih maw Lai Siangtho Sang, Kalay Theological College ah laihilh nasep ka sep laitak hi. In ah ka lawm Huaipi, a masa in amah thugenna hun ko le ko a kipia ka hi phial uh zong mate pia nuam ing in ah pai dio le lawm. Ko pen tan lang panin ah tan 8 dong sangkah khawm in ah tutphah khat ah a tukhawm setset maw. Tua tak ciangin ah, ei Pidawta lam panin ah khangten thei ding hi ve ang. Ciang Seng pen numeiten nikbawk kitengsak ahi ve. Ahi zongah ko pen bombi a teng cetcette. Aw. Tua ciangin ah ka khanpih pasalte uh pen bawlung kisuih khawng a to ngekngekte hi uh nge. Lau ngiat lo ka lawmnu bangin pasalte khawng khat le khat ngap lel hi. Ya. Ina. Hong en leu cin zong bel lauhuai pianpian. Ina tun ka lawmnu, amah le amah zong kimeihset lai hen la, tua ciangin ah a sangkahna ahi zongin mate, i zaksa thu tampi banah aman khangnote tha hong piak nop pawlkhat kha in na lawng hi thei kaih ciangah maw. Tua teng gensak ni e. Siama Zo Buai in ah, tua bangin ah hong gen hangin ah hong lau pah sam kei vung maw, bangbang ci kei ning e. Lungdam hi, tuni in ah, pawlpi mi hizah tawh, khangno, a tamzaw khangno vive mate hizah bang tawh ka kimuh theih manin ah nakpi takin lungdam, lungdam huai sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh hih gamah khangnote pen, weekend hi leh pen party pai ziahziah maw, i theihsa mah bangah na lawmte uh dong leu cin, no weekend ah bang hi ci leu cin, a tamzaw in pen party pai ci ding hi. Ahi zongin ah ei Zomi khangnote pen biakinn tung i hih manin ah nakpi takin ah Pasian hoihna ka mu hi. Amen. Tha ngah mahmah ing. Tuni in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah zong lungdam, a hun, a sehtan hong hawm ka lawm tungah zong nakpi takin lungdam, sawtpi bel hong zang kei ning, kamlang khawng bek hong gen bang. Ka sangkahna pen ahih leh, den in ah siapa in ah hong gen kha lo in ah, tu laitak pen, tua semester pen hi leh training bek ka sin laitak hi in ah, Middle River Aviation tua Baltimore ah, tua tengah, training ka kah laitak hi in ah, ka sang pen, kum 3 man khin in ah, kum 3 cian lai mah, a lang lian ka tun laitak hi. In ah, a kuamah peuh in ah, ka sang zawh dong zong thungetna hong phawk lai un cih tua. A masa in ah thungetna hong tenpiah, thunget tenpiah hong nei masa nuam ing. Khangnote adingin ah, ka deihsak thu tampi tak om a, ahi zongin ah, tuni in ah thu khat kong gen ning a, khangnote pen i khangno lai in ah pilna mah i zon cetcet ding tua pen hong deihsak masa ing. Pilna i zonna sungah zong, haksatna tampi tak kituak kha thei maw, a diakdiak in ah kei bang hi leh ka phul kha, ka phut khak haksatna tampi tak om hi in ah, ahi zongin ah hih haksatnate i tuak tak ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Khat veivei ciangin ah kei bang hi leh ka lungkiat hun hong om thei e maw. Ka kipasalsak hang ci. Ka kipasalsak hang pen ka lungkiat hun hong om thei. Om thei veve in ah, ahi zongin ah, tua hun tak ciangin ah bang hi ka hiam cih leh, khat veivei ciangin ah, nasepna senpi lo cih dan ahi zong, khat veivei ciang i sang lamah senpi mel lo cih dan. Khat veivei bang ciang tua teng khempeuh tun, tua teng khempeuh in thakhat dang phu thei e maw. Tua dan ciangin ah ka lungsim pen bei mahmah e. Leitung thu tawh ngaihsun leng pen ka lungsim nak bei lua. In ah tua tak ciangin ah bang thuat pauh zong ka hiam cih leh, thuat pauh cia kal pau khang sang cia. Khat veivei tak ciangin ah, hih i leitung haksatna sum le paite hi zongin ah, ka sangsap pen ahih leh bang, tampi man maw. Tampi tungin ah, tua pen kei le kei kisik ngiatngiat, scholarship nek ngah lo. Kei le kei a, ka kisik ngiatngiat a, ka kah ahih tak ciangin pen haksa mahmah. Kei a ding penpen haksa mahmah in ah, nasep khat full time bek khawngin zong cin lo thei maw. Full time sem, part time dang khat sem, sang kah, sang full time kah. Ci dan hi in ah, tua dan teng tuak tak ciang bel, i lungsim pen bel kihai dekdek phial e maw. Kihai dekdek phial in ahi zongin ah, tua teng kawmkal lakah hong senpi melmel lo ciang pen ka lungsim bei lua, bei lua in ah, ahi zongin ah, thu ngen hi. Tua hun tak ciangin ah Lai Siangtho sim, thu ngen, kei le kei praise and worship la sa za maw. Tua tak ciangin ah Topa in ah thathak hong guan kik zel in ah, ka Lai Siangtho bulphuh pen hong sim masa ning in ah, tua bangin ah ka lungkiat, ka thanem hun tak ciangin ah Lai Siangtho bulphuh khat, tua pen nei den in ah, tua tawh tha la den hing. Tua pen bang hiam cih leh i theihtheihsa ahi Philippi a lian 4 a neu 13na sungah, Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Amen. Tua tak ciangin ah kei le kei leitung tha tawh ka phut zawh loh, ka hih zawh lohna khempeuh pen Topan kei tungah tua thahatnate, hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna Topan kei tungah hong guan hi cih hih Lai Siangtho kammal tungtawn in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah khangno mimal khat kimciat i nuntakna ah haksatna khat peuhpeuh i tuak tak ciang mate, lungkiat thanem nading khat peuhpeuh i tuak tak ciangin ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha la ding hi hang. Leitung nopsaknate, i lungsim thuat pauh mate, leitung nopsaknate tawh zong lo in ah Pasian thu sungah a vek khempeuh in ah nopsakna khempeuh, lungnopna khempeuh kicing hi ci-in ah a thakin ah hong hawmsawn nuam ing. Hih tungtawn in ah tha la ngiat ding hi hang. Topa in ah eite a dingin ah hong sepsak, hong hihsak, hong gelsaksa nate khempeuh mate, a banban in ah Topa in hong tonpih ding hi. Tuate i pai tak ciangin ah, khat veivei tak ciangin ah sehnel gam sungah kinawk kha zel in ah, sehnel gam bangin ah haksa mahmah in ah, ahi zongin Topa in lo nona zong tonpih thei zel hi. Amen. Tua ahih manin ah haksatnate i tuak tak ciangin ah lungkia kei ni. Khangnote a kuamah khempeuh, na utna uh, na gimna uh, na aim uh ahih kei leh na talent uh bang hiam ci-in ah, a masa pen in ah ngaihsun masa un. Tua khit tak ciangin ah tua tungtawn in ah kalsuan to ding hi hang. I nu i pate tawh omkhawm i hih ciangin ah, lungkhamna pen a tamzaw in kituak kha lo ding. Kituak kha nai lo ding, sin kha nai lo ding maw, i tengah naupang neu ciauciau te ci zel. Kei a ding pan neu ciauciau lai i ciang maw. Tuate bang pen lungkhamna pen tuak kha nai lo ding, lungkhamna cih khawng kigen ciangin ah bang hiam ci-in ah thei nai lo ding hi uh teh. Ahi zongin ah koh ciacia na phak uh ciang maw. Tua tak ciangin ah tua lungkhamnate pen tuak kha ding hi uh teh. Tua na tuak khak uh tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Topa kammal, lungnopna, khamuanna, ei a dingin ah a phi khempeuh hih sungah om gai hi ci-in ah khangno khat kimciat tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Na hihna khat kimciat vuah hanciam un, lungkia pahpah kei un cih tuni-in ah thang pia nuam ing. Lungdam mahmah hi, Siamah Zo Bawi sam kik ni. Pasian kammal tawh ama i thangahna tungtawnin eite hong hawmsawn lawmhuaipi tungah lungdam hi. Hih US leitang kong tun theihna dingin ah Pasian geelna lampi hi. Mate, a masa in ah Pasian phalna hangin ah hong pai thei hing ci-in ah i biak Pasian tungah lungdamna pulak nuam masa ing. Tua tak ciangin ah Pasian in hong geelsak theih, hong geelsak le hong matunsakna dingin ah a zat mi pawlkhat na om hi. Tuate ka lungdam kohna in ah tuni note mai ah pulak nuam ing. A masa in ah ZIUSA makaipite maw, pute, board pute tungah lungdam ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih UN conference kah dingin ah sapna lai online ah a kicawn a tak ciangin ah tua ka na sim kha a, tua ciangin kan maw a tomin gen le hang, tua panin ah teelna mi sagih in ngah in ah, ahi zongin ah visa ngah pen mi thum bek hi ung. In lawmten ngah lo hi, tuate hi in ah i lungnuam lo. Ahi zongin ah Pasian in tua ka form phih sungin ah, ka form gelh sungin ah bang, ka thungetna bang suak hiam cih leh, Topa aw, nong phal a hih US leitang pai thei dingin visa ngah dingin nong deih a leh ka gen thu, ahih kei leh ka nuntakna hangin ah mi khat le nih phattuamna kilamdanna a pian kei ding leh hih visa ngahsak kei in ci-in ah Pasian na to hing. Tua ahih manin ah Pasian hong ngahsak ahih manin ah khat le nih in ah ka nuntakna tungtawnin Topa hoihna mu ding hi cih pen tetti ka nuntakna ka phutkhak thu hi. Tua ahih manin ah a pil pente a pai thei leh thupha sang leh Pasian mi zat hi leh kei lellel ngah pai thei loin hih thupha sang lo ding a, a siam pente, a haute maw, a pai thei ding, a sang ding hi leh hih thupha ngah zenzen lo ding hi. Pasian hang bekin tuni note mai-ah Pasian itna thu gen theihna ngah ka hih manin ah i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tua ciangin ah hih gam sung vah theihna dingin ah inntek siapipa mate, Sia Pau la hi, kamsiam leng ka pu ding hi lai. Ka pu Pau ding lah na hi in ah, aman in ang gelsak in ah vai khempeuh hong hawmsak ahih manin zong lungdam mahmah ing ei sia. Tuni hun tomno sungin ah Pasian kammal tawh tha i lak khop dingin kong teel i simsimsa mate, i zakzaksa Johan a lian 3 a neu 16. A lut ngah lo om sam di a guai. Simpak dia leh Johan a lian 3 a neu 16. Hong it mahmah ahih manin a um mi khempeuh Amen. A sim mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Nui hiuhiau a simte zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Kun pianpian a simte zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian kammal a diakdiakin ah hih kammal pen ei mimawh maw, leitung mite adingin ah i kisaktheihpih kammal ngiat hi ahi pen. Hih kammal Lai Siangtho sungah hong om kei zenzen leh maw, ute naute, khatvei nuntakna ngaihsun ni. I pu Adamte i bawlmawhna ci phot zawzen ni. Patna panpan kik. Patna. Hih mawhna thu i sut ding takteh, mawhna thu, gupkhiatna thute i gen ding takteh, hih Johan a lian 3 a neu 16na mun Lai Siangtho na om kei zenzen leh tuni-in nang le kei mimawhte hi lai ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Johan a lian 3 a neu 16 pen ei thu um mi Khristiante adingin ah theih loh phamawh, neih loh phamawh, nuntakpih loh phamawh kammal ahi hi. Amen. Leitungah a thupi na tampi om hi. Khangno hun vive, khangno hun ahih manin ah khangnote dotna hong hat pian ning e, hong dawng vo maw. Leitungah bang thupi sa pen na hi vua leh? Vanleng hawl maw? Bang thupi sa pen? Doctor-te thupi sa pen maw? Ei kei leh kuate thupi sa pen ci ni ei. A kitel zaw deuh in. Kua e? President-te? Wow. Tua le President-te thupi sa ci leng President ding khawng a hanciam khinkhian khawng cih siu. Mipil pen hih ding zong thupi pen, mate, mihau pen hih ding zong thupi pen. Ei na, tua ciangin ah billionaire, millionaire hih ding zong thupi pen. Cidam ding zong thupi pen ahi hia? Na sem kuan ding, khasum tampipi sang ding, tua zong thupi mahmah, mate. Tua ciangin ah ta tampipi nei ding, sum tampipi sang ding. Oi le. Tuate thupi hia? Nute kisuang pian. Leitungah a thupi na tampite om hi, ute naute. Ahi zongin ah tua thupi na khempeuhte ngaihsunsun, ngaihsunsun kik leu cin, den mah ciang a beimang ding, pakpalh bangin a vul ziau ding, tuikhu bangin a mangthang ziau ding nate vive hi. Ahi zongin ah a mangthang ngei lo ding thu khat om in ah, Jesu Khrist hong tatkhiatna, lungdamna thu na neih a na nuntakpih kei leh maw, tua pen khasiat huai mahmah kha ding hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian in khangnote it a, mihing a bawlin khangno in bawl hi ci. Amen. Pasian in naungekin na pan lo Adam. Ahi hia, na ngaihsun kha uh hia? Khangno a bawl hi ei. Pasian in khangnote thupi sa in ah khangnote it ahih manin, hih a manpha mahmah i khangno hun pen Topa adingin i zat ding pen hong thupi mahmah ding hi. Mun dangdang, a nuam mun dangdangte om mah ding hi. Mate, tu hun laitak, kikhop hun laitak in ah, i inn ah bawlung puai khawng en lelleng a nuam lua hi ve maw. Party khawng pai ding, lawmte khawng tawh vak zialzial ding. Nuam, a nop hun mahmah hi. Ahi zongin ah, Pasian it in zahtakin biakbuk zuan a, Topa maipha a zong ngeungeu khangnote Topan mangngilh lo hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian hong kop i khangno hun, i cidam hun, i melhoih hun, i lawhcin hun. Mate, sang i kah leh zong hanciam takin ah i gualzawh hun pen i khangno hun hi. Tua hi tak ciangin ah hih Pasian hong piak i khangno hun pen Topa minthanna dingin i zat ding hong thupi mahmah ding hi. Jesu Khrist pianzia zong etteh huai dingin ah, khangnote tha hong pia nuam hing. Bang hang hiam cih leh, mi khempeuh, leitung mi khempeuh mimawh, mate, mimawh i suah khit takteh Jesu Khrist i a gamtat zia hih mun pan i etteh ding bang om hiam cih leh, eite mimawh suak ta, i khanggui in ah mimawh samsiatna ngah ta i hih manin ah a hon ding kuamah om lo hi. Tua laitakin Jesu in a Pa thu mangin vantung nopna khempeuh nusia in, nang le kei mimawh hong tan dingin hong tuaksuk a, mite simmawhna, cilphihna, a pianna khuate, a tenna khuate i langpanna, sanlohna, cilphihna, singlamteh tungah kithahna dong ciangin hong thuakna pen nang le kei hong it man hi zen hi, ute naute. Tua itna tawh hong it Jesu Khrist i nuntakna sungah ama itna nei-in, a Pa thu a man mah bangin eite in zong muh theih loh Pasian adingin ah i nuntakna pia in, i hih theih zahin khamangthang adingin thu ngenin, khamangthang ka nuntakna sungah, Pasian it mahmah khamangthang khat beek ka manzawhna ding ci-in ah thu ngenin i khituite i luansak ding hun ahi hi. Kei khangno lai ing, naupang lai ka hih manin khamangthang zong man thei kei ning, ci kha kei aw. Thu ngen thei, na khitui luan thei hi teh. Khamangthang adingin na thu i ngetsak ngei hia? Khangnote, ngen zel mate. Nget loh a phamawh thu hi, ngen ding hi hang. Gupna sang Jesu Khrist tatna thu a sang a nei hamtang i hih a leh, a nei nai lo khamangthangte pen vei loh a phamawh ahi hi. Khamangthang la vei lo cih bang a omte pen a sungah a nei hiam? Tua dotna kidong nuam kik zawzen ahi ve. Tua hi tak ciangin a nei mi, a nuntakpihte in ah a nei nai lo mite vei-in, lainatin a khitui uh luanin thu ngetsak ngeungeu hi. Tua ahih manin ah ute naute, leitungah dena i cih a thupina tampite pen ni tawp ni ciangin bei ding a, den mah ciangin zong bei thei ding a, ahi zongin vantung dongah a kimang ding khamangthang i nuntak sung, i khangno hun sung, i thahat sungin ah khamangthang bangzah man ding i hiam? Thu ngetsak ni, mate, khamangthangte ading thu ngetsak ni. I khitui luan ni. Tua in ah vanah i ciahpih ding. Topa in van kongpi panin hong dot ding, nang mawtaw bangzah nei, ta bangzah nei, na innte, na taih innte sum bangzah nei cihte hong dong lo ding hi. Nuntakna kongkop sungin khamangthang bangzah hong ciahpih na hiam ci-in ah Topan hong dong ding ahih manin ute naute, i nuntakna pen nungta mawkmawk ding, thu um mite nungta mawkmawk ding, lungnuntak dingin Topan hong deih lo a, ama it khamangthangte mah it ngeungeu a, kap ngeungeu a, Topa nangman khamangthangte hong pia in, nong kop nuntakna na minthanna hong hisak in ci-a i khangno nuntakna i ap ding Topan hong deih hi. Tua ahih manin ah gup ngah kitel sinsen a nungta a, Jesu Khrist pianzia nunzia tawh i nuntakna in ah Khristian nuntakna, a cingtak nuntakna kici thei pan hi. Mate a lian 28, a neu 19, 20, i pawlpi thubulphuh ahi a. Dena biakinn mai-a kisuang mu ka ciang um mawh pian e. Hi mah mate, tua lian, tua thu tawh tha la dingin ah hong kiging ing. Mate a lian 28, a neu 19na sungah, note pai kawikawi unla, bangteng hia le? Keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua pen 19na sung hi. Hih 19na sungah sawlna kammal nih a tomin gen ding hi hang. A patna bangci a khatna ah, note pai kawikawi un ci hi. Tu hithiat un a ci hia? Ding hithiat un zong ci lo mate. Pai kawikawi ding a cih takteh kalsuan khia ngiat ding a cihna hi. Tua hi tak cianga upna tawh i kalsuan ding pen lam hong lak hi ye hi. Dena i cih mah bangin ah i nuntakna sungah en Jesu Khrist tatna thu telin nei i nuntakpih nak a leh om hithiat, om hithiat le a ngah nai lote awlmawh lo cih bang pen om ngiat lo ahihna pen hih munah kimu thei in ah, tua i sansa Jesu Khrist hong gupkhiatna thu pen genkhia ngiat in kalsuankhia ngiat ding hi hang cih pen sawlna khat ahi hi. Tua ahih manin ah ei pen a gamla a pai in ah a tawntungin gospel pai evangelist danin ah va pai kawikawi thei lo hi hang. Ahi zongin gupna thu i gen theihna mun pen i innkuan sung ahi hi. Tua ahih manin ah i innkuan sungah i tate i innkuan kimin gupkhiatna thu i sang nai hiam? I nu i pa, i tate a lian pen pan a neu pen dong gup ngah a kitel nai hiam cih pen a thak a kisit a, hih pen bek mah leitung i nuntak sungin ah a thupi penpen dingin ah i neih ding kisam hi. Tua ciangin ah note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un ci hi. Hih lungdamna thu i neih khit banah bang hong lak hiam cih leh a zuih nading uh cih kammal pa ahih manin, zui i ngei, zui hang ei i cih leh bang ci, gamtatna tawh lak ding hi ta ei ve. Tuni ah U Sante inn panin ah ka lawm huaipi in den ciang kikhawm ding hi teh, na kithawi uh lawm ci, aw kithawi. Aw leh kikhawm ding ci-in ah, a hiang ken zui vet lo ding, ka omna na tu hi thei leng biakinn kong tung thei dia. Tung thei lo. Ka zuih, zui ka cih theihna dingin ah ka kalsuan a mate, kongkhak hong a ka pusuah a, hi zazen ei ve. Biakinn kong hong a kong lut a, hi zazen ei ve. Tua hi leh bang ci, hih mun a kitung thei pan. Tua hi tak ciang a zui, hih i sansa upna thu nei nuntakpih i cih nak a leh pen gamtatna tawh lak ding ahi hi. Tua ahih manin ah i khangno nuntakna pen gamtatna tawh lak ding. Tua leh gamtatna i cih bangte ei tam? Pumpi sianthona hi masa lo. A masa penpen in muh theih loh Pasian pianna nu le pate it ding, zahtak ding. Amen. A it a zahtak vive hi mah uh cia. Ahi hia khangnote? Pasian i biakbiak, i biak Pasian mate, a nungta i biak Pasian pen tun koi ah om ci-in ah hong kidong leh koi ah lak ding hia? Hia, hua, i gen thei hia? Kigen thei lo. Ei na, biakna dangte tawh Lai Siangtho sang kah ciang, Lai Siangtho sang kah lai-in ah biakna dang, lawmte tawh hih dan a kam kinialna nei in ah. Tua leh no a nungta Pasian na cih uh koi ah om hiam, na biak uh Pasian koi ah om hiam i cih hong cih hong dot tak uh teh, hia om ei, kici thei lo. Mate, kilak thei lo. Ahi zong tuni ka gen nop in ah bang hiam cih leh, tua i muh theih loh Pasian pen muh theih Pasian in, Pasian in ah i nai-ah a om pen i pianna i nu le pa hi. Tua ahih manin ah pianna nu le pa a it lo, a zahtak lote in a muh theih loh Pasian bangci it ding, zahtak ding ahi a. Tua hi tak ciang a i Zo kammal ah, nu le pa thumang a na lawh pek ci mate. Nu le pa thumangte pen na lawh pek ding, khansau ding, thupha sang ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah leitung i nuntak sungin a nungta Pasian it in zahtak nei bek tham lo in ah pianna nu le pate zong it ding, zahtak ding ahi hi. Tua hi-in ah tua i neih nak a leh Jesu Khrist i sungah i nuntaksak nak a leh i innkuan sungah zong nungtasak pah ding hang a, mate, itna lakkhia in, nu le pate in sang nong tuah ciang hong ciah pah in aw ci. Aw, sang tuak ciang vak phot zel. Kikhop tuah ciang ciah pah o maw? Aw, vak phot zel. Hua lam khuate hi e ka cihna. Tua dan om thei e. Tua ciangin ah bang ci, hih pen hoih ding hi ci-in ah hong hilh uh thute pen man nop lohna lungsim khawng hong lut thei sese ahi hia? Tua dan, tua dan ci-in bel ken hong gen thei lo, hih lam nuntakna hong telpih lo ka hih manin ah. Ahi zongin ah bang om hiam cih leh, hih pen i nuntakna dingin ah hoih zaw ding hi ci-in ah hong gen uh thu i man nak a leh tua in ah pen gualzawhna mapaina lampi hong lak hi cih pen gen nuam ing. Tua tawh kisai tetting khan leng, ka college kah lai-in ah, Kali University ah college kah in ah, kum khatna kah. Tua lai-in ah pen, khuapihte in thei dih ve cin, college kikah cih takteh manlongpite, dainapite tawh kipai ei ve. Kei pen ka omna RTC kuam ahih tak ciang a, Taikua pen tua manlong va tuang, daina va tuang, guahzuk leh lah mi dim kiluai. Numei pasal cih om nawn lo, kihen in ah mawtaw i nungah kiluai ngeingai ke. Guahzuk leh lah kiluai. Kiat ding khong zong ki-awlmawh nawn lo mate, guai a zawzen tua lai khong ka han dan, kihan dante. Tua banga kipai, zingsang sang kah sun ciangciah kitawl mahmah. Ahi zongin ah ka pa in bang ci hiam cih leh, na college kah sung Kawlpi ah na om sungin ah innkuan nuntakna ding sumnak a piang thei ding na khat hong sin kawm thei lecin ci-in ah computer sin dinga Lansawng lam pekah hong sawl, Kawl siate kiang khatah. A tua zingsang pan sun dong uh ah college kah kitawl mahmah, mawtaw kituang ngeungeu. Ciah cianga mawtaw mah tawh kituang kitawl sun, 12 nai 1 kim ah kitung. An ne tawmcik tawlnga nitak lam cianga cycle zong ci kei ve, no mawtaw hawl ci kei ve, setbing tawh a kipai ngeungeu hi zen ei ve. Setbing tawh, setbing heru zong hi lo, panbing a neute, a zang vetvet lote. Hi lai i da maw. Tua tawh RTC pana Lansawng pek dong nisim tua banga kileh. Ni khat khawng hi le bel kitawl tham lo. Ahi zongin a nisim tua banga pai. Tua cianga zan nai 8 nai 7 gih dong bang computer sin, video edit sin, man bawl dan sin. Tawl mahmah. Tua cianga i mitte zong hong si duaiduai kei maw. Nai hong tam pianpian ciang. Tua mah kitawl. Tua pen nisim nisima hong pai semsem. Guah zuk hun cianga la pai. Ni la sa lel la pai. Tua hi tak cianga ka lungsim sungah e, tua hun lai ka lungsimah bang om hiam cih leh, ka pate ka nute pen hua peuhmah kai ve. Hih zah a ta ei sang kah college kah kigim mahmah in ah, cycle zong la hong leisak hi tuan lo, setbing tawh hong paisak lai. Mawhna zong ziahziah, nak ki-awi uh, hong simmawh bawl uh hi lai ve. U pen hi ciah pasal a langzang, numei a langzang ci, nute mawhna, pate mawhna ding zong ziahziah e. Tua pen ciah tak cianga Kawlte pasalte khawng in ah cycle khawng tawh ka gei ang pai in ah lampi khawng hong khak ci dan ah hong no a kinei hi ven cin. Tua dan khawng a hong khak zel le cih banga haksatna tuamtuam maw gen ding tampi om. In tua banga haksa pipi ka khitui zong luang, ka heh la suak, ka nu le ka pa mawhsak denden a hun tampi om. Ahi zongin ah college ka man takteh in ah computer lei in ah ko le ko a nasep theihna ding tua khut siam pen a sin le innkuan i sumnak ding a sin ka hih lam pen tua teng khempeuh ka zawh khit, ka khitui teng a luan khit, nu le pa teng ka mawhmawhsak khit hun kuam teng ka zawh khit takteh nu le pa tung lungdam ko thei pan. Tua hi tak cianga, aw, tuni dong innkuan sung sumnak a hoih mahmah khat dinga tua hun laitaka ken ka khitui tawh ahi zong, nu le pa mawhsakna ahi zongin ah ken na na sin kha. Ahi zongin ah tua dingin ka kizat kha ka nuntakna hampha kisa. Tua laitakin ah kei thu hi leh pen college man ciangin ah lawmte tawh vak ding, sukhen ta khawng pai ding, cauhta long khawng leng ziahziah ding ci i ut ei ve maw. Ahi hang tua hun ding hun kipia man nawn lo. Tua laitak pen ei hun kei deihna ka zat lo a, nu le pa deihsakna ka man manin ah tuni dong tua in ah ka nuntakna ding un ah innkuan sumnak hoih mahmah khat hong piangsak hi. Tua manin ah khangnote, nu le pate in hih pen i innkuan a ding hoih zaw ding hi, nang a dingin hoih zaw ding hi, tawng aw, mate, bawi aw, ahi zong hong cihna kha leh na mang un. Tua in ah lampi pen hong pialsak ngei lo hi. Tua ahih manin ah nu le pa it ding, zahtak ding, a thu mang ngiatngiat peuh lehang pen, ken ah i tuah nading lampi hong sawl ngei lo a maw, guam ah i kiat nading lampi hong sawl ngei lo ahih manin, pianna nu le pa hong dampih laite in ah nu le pate i siam ni, a thu mang ni. Tua in ah muh theih loh Pasian i itna pen nuntakna tawh a lak i hih manin ah innkuan sungah zangin, tua innkuan sungah ei le ei thu kimangin ki-it diamdiam lehang vangam malep innkuan i hih manin, tua pen tate khut sung khangnote i nuntakna sungah om ahih manin ah, tua pen a thakin kei nuntakna sungah ka phutkhak thu hi ta leh, hih kammal in ah i nuntakna sungah Jesu Khrist hong tatna thu, lungdamna thu gen kawikawi ding a cih pen mundangah pai deuh ding cihna hi tuan lo a, i innkuan sungah nu le pa itna, zahtakna, thumanna tawh i lahna in ah i san lungdamna thu, nuntakna gamtatna tawh a lak i hi hi ci-in ah, tomkim takin ah tua teng a kihanthawn hi ni in, ka tawpna dingin ah Pakpalh zu bang a cih la pen mate khangno lamakaite na hong sakpih un la, i vekpi in dingin ah tua tawh ka hun a man hisak ni. i hihna bangbang tawh Topa ka khangno lai hun hong zangin, mate, pilna siamna ka neih loh hangin na minthanna dingin hong zangin ci-in ah hih la pen ka deih mahmah ahih manin ah i vekpi in sakhawm ni. Pakpalzu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pan hong pe in, ka nunna thelna bang keu zong le, Topa aw, hong pampai kei in. Aw ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. En lawp pakpak ka hih loh hang, ka nunna nang ding zang in aw. Lengthe bang zai ka siam lo zong, ka sak zai late hong ngai aw. Pilna siamna ka nei lo hangin, ka nunna semnau bang pom in. Aw ka nunna, aw ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. En lawp pakpak ka hih lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Tangtawngah hong lungkimpih in. Topa nang ding kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ding hong nial ken. Nang ding limsing bang hing nuam ing. Aw ka nunna, aw ka nunna tual niam zong le, Topa, Topa nang dingin hong zang in. En lawp pakpak ka hih lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna, aw ka nunna tual niam zong le, Topa nang dingin hong zang in. Topa nang dingin hong zang in. En lawp pakpak ka hih lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. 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 Na ding thu ngen ni. Topa lungdam ung. Tuni ka kipatnate uh pan Topa kong thum ka ngetnate uh dawngin a kipatna pan a lai